Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ass-agi mazal nettkemmil deg wayen i d-nettawi ɣef Yennayer. Ayagi merra d ayen d-uran imusnawen-nneɣ, d wayen daɛna i d-nnan yemɣaren-nneɣ. Nkemmel deg uḥric-agi wis sin. Newwi-d tazwart ɣef Yennayer, u nemmeslay-d akken, nenna-d d imusnawen iberraniyen i d-ifkan tamusni-nsen, neɣ i ɣ-d-imeslayen fell-aneɣ. Lameɛna ur yezmir ara yiwen ad d-ifk tamusni-ines ɣef tmusni n At Wayla. Ur yezmir ara yiwen, meḥsub un historien aberrani, ayen yellan dik ad t-yerr tmurt-is. Imi imnekcamen merra d-ikecmen ar dagi, am akka d-nenna, ulac win, meḥsub, d-ifkan tamusni iṣeḥḥan ɣef Imaziɣen. Arammi d asmi i d-yura Bulifa, lakk terreḍ-d akka Dda Lmulud At Mɛemmer, umbeɛd tebɛen-d wiyaḍ d wamek i yebda umdan, neɣ amaziɣ ibeddu yettissin laṣel-ines. Dɣa, am akka d-nniɣ, ihi, ula d nekkni nezmer ad d-nini d nekkni i d laṣel n umdan. Nekkni d laṣel n umdan amezwaru n Tefriqt Ugafa. Amek ara, matalan, ad k-yini yiwen, meḥsub amdan amezwaru yeɣli-d wakini di Lhend, wakini di l'Asie, win akini, nekkni ad d-nini belli, imi la civilisation tamezwarut dagi tella, amdan amezwaru dagi d-iɣli, di tmurt ugafa. Wagi d nekkni ad t-id-yinin ula d nekkni fell-aneɣ. Axaṭer akkagi tura, meḥsub, am akken Imaziɣen-agi, am akken ur llin ara, am akken ur sɛin ara taɣerma tamezwarut. Ilaq bnadem ad iẓer. Xaṭer Yennayer, neɣ déjà le calendrier-agi-nneɣ, yezwar akk les calendriers i iɛeddan. Calendrier imaziɣen, ala calendrier agraire-agi-nneɣ, yezwar win n Julien, calendrier Julien, yezwar calendrier grégorien, yezwar daɣen calendrier aqdim i s-iḥettben si zman aqdim. Ad neqqel ad nuɣal s ttfaṣil ar wayagi. Wa mi ara d-nehḍer akken ɣef le décalage-agi yellan, xaṭer nekkni tura, yeɛni, le calendrier grégorien, c'est le 1er janvier, bien sûr, d ixef useggas-nsen, nekkni 12. 12 janvier, mbeɛd ad d-nemmeslay ɣef la retard-agi yellan. D ayagi meḥsub fi neḥbes awal lina. Akka. Ma tura, nenna-d aṭas i iɛeddan dagi, aṭas i iɛeddan dagi n imnekcamen, ama les Vandales, neɣ les Byzantins, les Romains, les Arabes, les Turcs, Fransa, a sidi. Donc, yal yiwen, ayen akken yelhan-nneɣ, yettarran-t ar ɣur-sen. Ayen akken n diri-nsen, ttarran-t-id ar ɣur-neɣ. Yenna-yak, nemmekta-d d Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-yak, ulac wur nwi tiffis. Tura aql-aɣ deg useggas n 2972. Meḥsub, 2972-agi, c'est 2972, après, meḥsub, après Jésus-Christ, après mi d-ilul Sidna Ɛisa ɣer da. Yeɛni, qrib 30 leqrun-agi i d-newweḍ, fi d-nhedder, gmi yemmut, i d-ilul, as-qqareɣ, Sidna Ɛisa ɣer da. Donc, ilaq ad nzux s wayla-nneɣ, imi les premiers pharaons i iḥekmen Maṣer d Imaziɣen, c'est des Berbères. Et la preuve, nenna-tt-id, wa s-d-nɛiwed. Acuɣer ismawen-nsen, wa qqaren-as Ramsès amezwaru, wa Ramsès wis sin, wagi d ifarawnen-nsen, Septut, akked ismawen merra nniḍen. Xaṭer Amer d ismawen meḥsub i d-iruḥen anda nniḍen, neɣ d ismawen meḥsub n Waɛraben, ahat nezmer les pharaons-agi, mačči Ramsès ara isemmun, ara isemmi, i semman, neɣ ara semmin, neɣ Septut, neɣ. Izem lḥal ad as-semmin Muḥend Lqehwaǧi Lwehrani, neɣ ẓriɣ akken kini Muḥend Lɛerbi Ṭṭelyani. Donc, dagi kan ad teẓrem belli Imaziɣen ruḥen aṭas, aṭas ɣer deffir. Ulac wara k-yinin akka neɣ akka. D imnekcamen i keččmen-d wa deffir wa. Wa deffir wa. D'ailleurs, win yeffɣen akka ad d-ikcem wayeḍ. Ulac win i ɣ-d-ifkan meḥsub amezruy akken illa, akken illa meḥsub d ṣṣeḥ. U tura, imi nettnadi ɣef wayla-nneɣ, kra n win yettnadin ɣef wayla-s, uɣal ad tsemɣayen wuguren zdat-s. Ihi mačči d lɛib yiwen ad inadi ɣef wayla-s. Wagi meḥsub gad ameslay-agi aneggaru ɣef Maṣer, axaṭer melmi kan i qqaren meḥsub tamurt n Lezzayer, nekkni nefka-yas-d akka, nefka-yasen akka, nekkni sen-ifkan taɛrabt, nekkni sen-ifkan lḥaḍara, nekkni sen-d-ifkan. Nekkni d inselmen, d imaziɣen, d inselmen, mais chacun, yal yiwen, il est libre ad iḍfer ddin s-ihwan. Meɛni ur sɛiḍ wi aɣ-d-ifkan, xaṭer Imaṣriyen-agi déjà nekren kan laṣel-nsen, wamma nitni beɛd d Imaziɣen. Yeggra-d di lislam, d nekkni i t-issawḍen ar Andalus. Mačči d Imaṣriyen i t-issawḍen ar Andalus. Akka, imi nniɣ-d ass-agi ur d-nettmeslay ara kan ɣef tmeɣra n Yennayer, lameɛna awal yettawi-d wayeḍ. Yennayer d azamul n umezruy Imaziɣen. Akka, donc, meḥsub ur nettɛeṭṭil ara deg uḥric-agi amezwaru, imi aṭas iḥercan ara d-itebɛen. Dɣa nenna-d tamurt Imaziɣen, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ur tesɛiḍ, tella d tamaziɣt, ttmeslayen tamaziɣt, uqbel yakan Cacnaq, uqbel, deg mi yebda umdan amezwaru, nesɛa tameslayt-nneɣ, nneɣ, ur yelli wi tt-ilan. Zik, deg ma d-tebduḍ qqareɣ di lqern n Maṣer, ama d lqern n Lmerruk, d tamaziɣt i ttmeslayen. Ayen i d-ikecmen, igad yettmeslayen timeslayin nniḍen, deg mi d-kecmen yimnekcamen nniḍen. Ayɣer tura, matalen, tzemreḍ ad d-tiniḍ diɣenna, alammi d 6 leqrun deg mi d-ilul Sidna Ɛisa, yeɛni 6 leqrun d asawen deg mi d-ilul Sidna Ɛisa, illat lfutuḥat lislamiya, ideg i d-tekcem taɛrabt ɣer dagi. Wamma tayemmat n lluɣat merra, les langues merra, tayemmat-nsent, neɣ tajiddat-nsent, d tamaziɣt. Tura txelḍeḍ, am dagi tura, di l'Afrique du Nord txelḍeḍ taɛrabt, axaṭer d lislam, d lislam i tt-id-yewwin ɣer da, u imezwura-nneɣ qeblen ayenni. Xaṭer lislam d ddin unbi mi t-id-irsel Sidi Ṛebbi, irsel-it-id i lɛalamin merra, i ddunit merra. Mačči kan i yiwet, i kra n yemdanen kan, neɣ akken iqqar Lewnis, ula d Ṛebbi d ayla-nsen, xaṭi. Ṛebbi medden merra, ixleq-aɣ-d akk, yiwen kan i ɣ-d-ixelqen Sidi Ṛebbi, ulamma d lanbiya wa ṛṛusul, ula dɣa nnbi, irsel-it-id Sidi Ṛebbi i yemdanen merra. Inna arsalnaka, win yeɛni ara inadin di Leqran, yella wayen i d-ibeggen akken ilaq annect-agi. Inna arsalnaka lilɛalamin, meḥsub lɛalamin i ddunit merra. D acu, ḥemdullah, ass-agi, Yennayer ur iqqim ara kan d azamul n Imaziɣen, imi yekcem annar amaḍal, yekcem ɣer ddunit merra, aṭas n tmura tura. Mačči di tmurt-nneɣ kan, neɣ di l'Afrique-agi, neɣ ugafa, meḥsub, i tettili tmeɣra-agi n Yennayer, imi aṭas n tmura i yuɣalen rrant daɣen d tameɣra deg ixef useggas merra ɣer ɣur-sen. Donc, ɣef wayagi i d-nemmekta, dɣa mmektaɣ-d di yiwet n tektabt ikteb-itt umusnaw-nneɣ Ǧamal Laseb, dɣa ma yesla-d, nettsellim fell-as, netta i d-iketben Yennayer, patrimoine de l'humanité. Donc Yennayer tura, lḥemdullah, ɣas nneɣ, lameɛna yuɣal, meḥsub ddunit merra testeɛref s Yennayer. Uma yella umdan di ddunit yesteɛref s Yennayer, c'est que yesteɛref, yeẓra belli Imaziɣen d iqdimen lqudma, mačči d ijdiden ɣer tmurt ugafa. Dɣa nebɣa kan ad d-nesmekti à la va-vite qqaren akin, imi ma tṛumarkim, nekkni le 12 janvier i nettfiti Yennayer, ayɣer mačči le 1er janvier? Xaṭer yella-d uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Donc yella le retard deg iseggasen, meḥsub am akken ixṣer-asen leḥsab, bɣan ad d-snulfun leḥsab nniḍen. Mačči dɣa, meḥsub amek i ḥettben, après janvier, février, mars, avril, mai, sidi. Donc, pour récupérer le retard-nni, plus exactement 753 avant Jésus-Christ, i yebdan la première rectification. Bɣan ad récupéren le retard-nni yellan. Dɣa di lawan-nni, c'est le premier roi du Rome. Di lawan-nni i yella le premier roi du Rome i ixedmen, i bɣan ad récupéren le retard. Parce que lawan-nni ẓran belli janvier, février ulac-iten. Dagi kan ad teẓrem. Ar Imaziɣen, yeɛni ma neṭṭef leḥsab neɣ 950 n ssna uqbel talalit n Sidna Ɛisa, nesɛa Yennayer, meḥsub xeddmen tameɣra n Yennayer, sfitin Yennayer. C'est que Yennayer-agi yella déjà qbel 950 n ssna qbel talalit n Sidna Ɛisa, u yebda-d, bdan Imaziɣen la ḥettben 950 n ssna qbel talalit n Sidna Ɛisa. U les Romains-agi, nniɣ-d di tallit-nni ugellid amezwaru n Ṛum, i ixedmen la première correction i qqaren akka, le retard-nni i sɛan ar ɣur-neɣ ar Imaziɣen, dinna meḥsub i d-rnan janvier, février. Nekkni nesɛa-t yakan uqbel. Sin akin tagi d la première réforme. Umbeɛd teḍra-d la deuxième réforme, ixdem-itt Jules César. Tagi s-qqaren calendrier julien. Ixdem-itt 45 ans avant Jésus-Christ, yeɛni 45 n sna qbel talalit n Sidna Ɛisa. Donc la réforme tamezwarut tettexdem 753 qbel talalit n Sidna Ɛisa, dinna i yernan janvier, février, bac uɣalen 12 lechur deg useggas. Sin akin xedmen la réforme nniḍen, 45 sna qbel talalit n Sidna Ɛisa, i tt-ixedmen la réforme-agi Jules César. Ma la troisième, donc tamezwarut tis snat nezmer ad d-nini nelḥa-d akk yid-sen. Yeɛni le calendrier imaziɣen yelḥa-d akk le calendrier-agi, tamezwarut tis snat. Meɛni la troisième réforme, di lawan n Pape Grégoire i tettexdem, plus exactement le 21 avril 1582. Wagi d ayen imi nesla ɣer umusnaw-nneɣ Ǧamal Laseb, wagi nenna-d la réforme-agi, la troisième réforme, tettexdem le 21 avril 1582. Lameɛna bac ad d-nessefhem akteṛ, tamezwarut-nni tis snat, la réforme tamezwarut tis snat, nella akk yid-sen, meḥsub nelḥa-d kif kif, qeɛden wussan-nneɣ nekkni yid-sen. 1er janvier-nneɣ, nutni d 1er janvier-nsen, a sidi, donc kif kif. Lameɛna, mi teḍra la troisième réforme-agi, Pape Grégoire, ɣef wayagi ar ɣur-s ixdem-itt Pape Grégoire, ɣef wayagi ssawalen calendrier grégorien, dinna tura i yella le décalage-agi n 12 n yum. Mi tettexdem akkenni le 21 avril 1582, donc kkren-d azekka-nni, dinna tura i teḍra la réforme-agi. Nnan-as atan ass-agi, matalan, aql-aɣ le 21 avril, ad nekker, ad naf iman-nneɣ ahat le 5 neɣ ma xedmen-tt le 5, ad d-afen iman-nsen le 14, enfin, neɣ le 15. Voilà, donc zaden, nekkni ur netbiɛ ara justement la réforme-agi. Ayɣer? Xaṭer imiren déjà en 1582, nekkni nella yakan dagi d inselmen, ḍrant-d lfutuḥat lislamiyya, uɣal l'Afrique du Nord meḥsub d tamurt akkagi n Imaziɣen, meɛni diɣen d tineslemt. Imi yella ṭṭrad gar yinselmen akked le roi la Sicile, donc ur neɛdil ara yid-sen, ur netbiɛ ara leḥsab-nni, mi zegren akkenni 11 n yum, enfin, nutni, nekkni ur ten-netbiɛ ara, ur ten-netbiɛ ara, xaṭer meḥsub yella ṭṭrad gar-aneɣ, gar yinselmen akked nutni, donc nekkni akken mi nella nekkni d nekkni yid-sen kif kif, nuɣal mi nella, meḥsub mi d-kecmen yinselmen, i yella le retard-agi n 12 n wussan. Ɣef wayagi tura, i nutni, le 1er janvier d ixef useggas-nsen, nekkni c'est le 12 janvier i ibeddu useggas-nneɣ. Meɛni bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet, ad neg kan yiwet n tamawt. Aṭas ur nefriq ara gar le calendrier agraire, le calendrier imaziɣen akked le calendrier grégorien. Ilaq ad nexdem dagi, il y a une différence. Donc, calendrier grégorien, atan tessnem-t akk, janvier, février, mars, avril, atan ass-agi tura aql-aɣ tura le 8 neɣ acḥal. Non, mačči le 8, aql-aɣ le 10. Donc, c'est ce calendrier grégorien. Le calendrier amaziɣ, diɣen, akken diɣen, c'est un calendrier à part, mais nruḥ am akken meḥsub. Mais le calendrier amaziɣ, le calendrier agraire, snat, sin les calendriers mxalafen. Yiwen icudd ar tfellaḥt, wayeḍ iruḥ s lechur, s wagguren kan am wigi nniḍen. Icebba-yi Rebbi, nenna-d ayen i ɣ-d-nnan, d wayen i d-uran imussnawen-nneɣ. Nekkni am akka d as-nsemma uḥric-agi, nsemma-yas ayen uran d wayen nnan. Ihi d ayen nnan kan i d-nettɛawad. Ma si lgul ahat llan igad i ɣ-d-isellan, llan igad imussnawen. Ncallah ad aɣ-ɣelḍen, ma si lgul nsemmeḥ, mi diɣen, ncallah diɣen ad aɣ-d-arun, neɣ ad d-ketben les messages i wakken ad d-kurijin ma yella kra i neɣleḍ. Akkagi kan ara nfak ameslay-nneɣ. Ar taggara ad d-nini, yennayer-agi d ayla-nneɣ, ur yelli d aṛumani, ur yelli d agrigi, ur yelli d afiniqi, ur yelli d abizanti, ur yelli d aɛerbi, ur yelli d aterki, ur yelli d aṛumi. Yennayer imaziɣen. Yennayer d ayla-nneɣ n da. U yennayer d ayla-nneɣ. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, timlilit yid-neɣ d iḥercen i d-iteddun. Ttḥadaret iman-nwen.